आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran na pau pajari ahan badamar woiba pau Mukhyamantri Yumnam Khyamchan hairi Naharol Singbu nisagi paktagi kanduna mating leba phurup sing ohilasi ngasi National Broadcasting Day ni kumjale sing of samapun kuntaret ki ngasi ginamit asida laibak asigi ahan ba radio broadcasting service Mumbai da haudoki amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi Bharat pu chaukhalaba laibak ama ohinna ba mangla na simang phauna hanaba miyam hupna sangsin minaba mathau tai Mukhyamantri Yumnam Khyamchan hairi Manipur bu drug ki samasya laitaba lamdam ama ohinanabagi pandamda sarkarna sangsileba khongjang saruk ama oina Manipur Police ki Narcotics and Affairs of Border Wing na ngarang Imphal West ki thangui banamasung Lamphel area da loudspeaker siznaduna miyam da wakhal tahanbagi thorum sing haukre Mukhyamantri na thadorak puwarol madahai asigumba miyam da paksana khanganbagi thorum sing Imphal East Thobal Bishnupur amasung Kakching jila sing dasu mathang pangthuklagani Masina miyamda mayai kabani sadrak chiznabagi amang basing khangan bagaloinana masibu thangnana bohanabada miyam punna saruk yaminana ba chauna mating oiragani aikhogi naharol singmani sagi paktagi kanduna mating leiba furup sing ohillasi haksang phaba madi mayai kabani sadrak leitaba manipurama ohillasi hainasu Mukhyamantri na apil tauri Mukhyamantri Yumnam Khyamchan sabapati oiduna pangthokiba mifamna tongan ba engineering department singi thabak thorum sing hanna yengsinkre Mukhyamantri na thadorak puwarol madahai mifamaduda sarkar gi tender sing pangthokpada yamna hanthaba reta lakpagi matangda khanaki masak mathum sing sangut sagatpagi thabakta amakpa yaudana apiba matamgi manungda thabak sing loisinba amasung magun leina sangut sagatpagi matangda su mifamaduna khanaki Amaramda Mukhyamantri na sabapati oiduna Department of Personnel gi makok thongbo officer singa New Civil Secretariat ta mifamamasu pangthokre Ngasi National Broadcasting Day ni kumjali singam samapun kuntaret ki ngasi ginumina sida British Indian Broadcasting Company na laibak asigi ihan hanba radio broadcasting service Mumbai da haudoki ऐतिहासिक warba khongthang asina Bharata mass communication gi lamda anauba juk ama hauki Manipur dasu kumjali sing masapun humdoi gi August 15 dagi Akashwani Imphal hangdoktuna ngasi phawba miyamda I paw amadi tongan ba thorom sing tahanduna lakli numira sig mari lenana Akashwani Imphal ga khanana unaba mada hanagi Press Council of India gi member masung sana laibak pawche gi editor khaidem athoba na asumna hai National Broadcasting Day na lakpada Akashwani Imphal gi official sing staff sing thabak tawriba amadi thawai hakchang yauna tabiriba pungnamakta yaifa paujil pijari kumja isung ga samapun humphumdo gi August 15 dagi ngasi phawba lepletana lebak miyam gi thawul tawduna awa nungai da saru yabiriba amadi thongna pangal happy bagidan loktasu Akashwani Imphal bu hainingali tana thagapa phongdokjari Akashwani Imphal na sandoliba thorom sing thariba makai loibe nairoi Thawaiga haksanga tana thanaba yadabagum Akashwani Imphal amadi miyamgi marakta leiriba kaidonungda sutana thanaba yaroidaba mari asi ekoi pumnamangna leitengduna thaminasi Nungba Bidhan Sabha Kendra gi Electoral Roll Observer Mohanlan Minana ngarang None District Headquarters da satuna jila asida Electoral Roll Special Intensive Revision gamari lainaba thabak thorom sing yangshin kre Mahakpu None gi Deputy Commissioner Bidyamari Siridharna Taramna Oki Deputy Commissioner ki office ta District Election Officer Electoral Registration Officer madi Assistant Electoral Registration Officer sing yauna mifam pangtoktuna Special Intensive Revision gamari lenaba thabak thorum sing kopna yengsin ki Special Intensive Revision gi matangda miyamda hena khanganbagi thorum sing pangthokna basu pautak piki Vote thadaba yaraba voter pumnamak final electoral roll da soidana yahunnaba matik chawa thabak sing lokana basu khanghalamki Kunjalata Dance Performing and Research Center Kakching Wairina Sinduna Khobak Isai Festival cum Production gi thorum ama ngarang Kakching Wairi Senapati Lekai de leiba Sri Sri Nitayananda Mandir da pangtokre Bar Sarkar gi Culture Mantraloy gi Guru Shiksha Parampara Grand Scheme gi makha da pangtokiba festival aduda center asigi artist sing amadi Kakching gi tongan ba pala kangbu singna saruk yaki
Security Force na sathaba operation singda lalauba ama fare tongan mafam singdagina brown sugar amadi opium sing fagatli. Rajya Police ki control room na thadorokpa cherol amada hai Security Force na sangi Kasar jila gi manung chana laiba Bakhal area dagi ngarang RPF PL gi mioi ama fare. Mag Jiribam ki Kalinagar dagini hojik na Imphal East jila gi haingang da laibani hairi. Mioi si miam dagi namduna sel khaiba masung lup asigi damak anawu mioi sing lokshin bagi thabak ta chenaba mioi ni hairi. Amaram Sursanpur ke Songja Kopi Village area dagi Manipur Police ngarang mioi ama brown sugar ne henes chingno polom kilogram ama gram satruk long kona na fare mioi si Sandel jila gi lonpi khunau dagi ni hairi. Imphal East jila gi Mantripukhi bazar gi akoi bada ngarang sathaki be anti narcotics operation namada kani ni henes chingno polom kilogram ahum hena fare polom sing adu loinana mioi ahum phagatli. Sursanpur da laiba hotel Banastagi Manipur Police amasung NCB gi apun bakangbo manangarang mioi ama pharo mioi si tongan case sing chenaba achouba drug supplier ni hairi tabiriba pawsi Akashvani Imphal dagini. Pradhan Mantri Narendra Modi na hari Bharat pu sakhulaba laibak ama ohinanaba mangla na si mangphang hanaba miyam hopna sangsin minaba mathau tai masi laibak asigi naharul singda yumpham oiduna honaminagadabani. New Delhi dengarang Pradhan Mantri na Sawapati oiduna Bexit Bharat ki panthunga mari lena pangtokpa Rural Development Agriculture masung Social Welfare Department sing Secretary sing sark yaba mifamda Sri Modi na wafamasi phongdokibani. Miyangi punsi mahing hena fagat hananabagi maikaida migyang thamba reform sing paikanabasu Pradhan Mantri na phongdokki masina sarkar gi thabak thorom sing hena fagat hanbadanatana chakhulaba laibak ma ohinabagi khongchatsu hena yangsin hangani. Mifamada Cabinet Secretary Singh tongan Mantraloy Singh Secretary Singh masung Prime Minister's Office ki Secretary Singh su sarp ki. Ngaksal Mantri Rajnath Singh na hairi lebak asigi mahiroi Singh amadi naharol Singh Assam apung phanaba sarkar honagani. New Delhi chathariba khongjang Singh sarkar na yamna lumna lau i haina phongdok laduna Sri Singh na hai sarkar asina naharol Singh wakat tananaba sem saduna lai. Ngasi phongba pause sing maroi pausing dam haujik Okram Umadini leire Umadini. Thagachari Kiran Chief Minister Yumnam Khemsana Social Welfare Department ki scheme singi benefit sing yenthokiba Kamjong Zilla da thong ama thudek lamba amasung Imphal da BJP amasung Congress na khongjang sing sangsinna khibagi pauna ngasi phongba pause singi maroiba pausing oina phongnari. Sangai Express Manipuri edition da Chief Minister na Social Welfare gi scheme tarataret ki benefit sing yenthokre haina ahan headline tauri. Sana laibakta Sahamfung amasung Kamjong headquarter faunaba thong sakhangdaba singna bom pokhai handuna thudekre haiba pau photoga konana ahan belamai da phongli. Social Welfare Department ki scheme tarataret ki crore marifutara mathoi henbagi senpham yenthokre Kanglup masel unkhatnaraga amana amabu chingthanabana tangdu laitaba purakloi haiba Chief Minister gi wafam amasu pauchi asigi ahan belamai da phongli. Poknafamda Chief Minister yauna wakat mifam chathakre Congress Bhavan mamangda BJP amasung Congress ki thongmi sing launa kre numidangda ifiji mai tharam le haiba pauna han headline tauri. Naharol gi thodangda Kanglup masel gi marakta phattaba wahai hainaraga chingthanaraga chaukhatpa yaroi haina Chief Minister na phongdokhiba wafamna headline tauri. Huyan lan pauda Social Welfare loisangi scheme tarataret ki beneficiary lakh ani lising nifu henbada lupa crore marifutara mathoi lakh humputaruk yenthokre haiba pau amana Mukhyamantri yawba photo ga konana phongli. People's Chronicle da Kamjong da thong thudekre BSNL gi gari mai tharam le haiba pauna ahan headline tauri. Sangai Express English da Kamjong da thong thudekhiba amasung Social Welfare gi welfare benefits sing Chief Minister na yenthokiba gi pausing na headline sing tawduna phongli. Manipur Mail da CM Khemchan na Social Welfare gi benefits sing yenthokre haina photo ga konana ahan headline tauri. Tamenglong da phongba Ganfew Melda Naga volunteer singda ZUFJ na attack tawrakiba adu Joint Tribe Council Manipur na yaningdaba phongdokhiba gi pauna maroiba pau oina phongli. Tamenglong Times da hayeng Tamenglong da leiba Punjab National Bank ta ariba note sing anoba singa onaba yagani haiba pauna maroiba pau oina phongli. Senapati da phongba Hills Hornbill Express da Congress amasung BJP na Imphal da khongjang sing changsin nakhiba gi pauna maroiba pau oina phongli. Kiran Thagachari Umadini aroibada maruyo pau amuhanna Mukhyamantri Yumnam Khemchana hairi Naharul Singh Manisagi ipakta gi kanduna mating leba phurup sing ohillasi
ngasi National Broadcasting Day ni kumja 1968 ki ngasi gi namit asida laibak asigi ahanba Radio Broadcasting Service Mumbai da haudoki amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi Bharat pu sakol aba laibak ama ohinna ba mangla na simang phang hanna ba miyam hopna sangsin minaba mathau tai pauloi jare